100 ӕрыгон журналисты ссӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ форум «Алания Медиа-йы архайынмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой абон сӕрмагонд пресс-конференцийы. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой, цы спикерты ӕрхуыдтой, уыдонмӕ. Уыдон фӕсивӕдӕн лекцитӕ бакӕсдзысты, радзурдзысты сын нырыккон ивддзинӕдты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Сӕ фӕлтӕрддзинад сын нӕ бавгъау кӕндзысты Уӕрӕсейы радиойы политикон фӕлгӕсӕг Игорь Гмыза, иртасӕг Юлия Загитова ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, форум ӕртыккаг хатт кӕй сарӕзтой. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы бацархайдтой ӕрыгон журналисттӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказы регионтӕй. Ацы хатт дӕр та форуммӕ ссӕудзысты Дагестан, Цӕцӕн, Стъарапол, Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкеси ӕмӕ иннӕ регионты минӕвӕрттӕ. Йӕ сӕйрагдӕр нысан цы у ацы медиафорумӕн, кӕстӕртӕ кӕрӕдзи бамбарой, кӕстӕртӕ кӕрӕдзи феной, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ахуыр кӕной ӕмӕ уымӕн ӕмӕ абон уа, райсом уа, азтӕ рацӕудзысты ӕмӕ ацы кӕстӕртӕ архайдзысты дарддӕр мӕнӕ информацион тыгъдад кӕй хонынц фӕзуат, уым архайдзысты ӕмӕ иууылдӕр зонӕм, абон дунейы цы хабӕрттӕ цӕуы ӕмӕ нӕ паддзахады ныхмӕ цы информацион хӕст цӕуы, уый алчидӕр зоны. Ӕмӕ сын ныхкъуырд хъуамӕ мах дӕр раттӕм. Ӕмӕ ацы кӕстӕртӕ куы байрӕзой, уӕд адон дӕтдзысты ныхкъуырд.